Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwal bila ibtidah wal akhiru bila ibtidah. Jami'u sifatil awliya wal izzati wal kibriya. Wassalatu wassalamu ala imamil al-sohbati wal wafat Qutbil anbiya wal awliya Sayyidina wa maulana Muhammadin Al-Dawa Likulli saqamin wada Rahmatan wa syifa Bisirri wal jila Wa ala alihi wa sahbihi Madamatil arq wa sama'a mabahbi Hadratil muhtaram al-mukarramun Para sesepuh para alim ulama pimpinan saking Nahdlatul Ulama dan Bananipun mungkin kula hormati panjenenganipun Pak Camat, Pak Danil, Bapak Polsek serta jajaranipun, Bapak-bapak instansi pemerintahan sipil TNI Polri yang selalu kita banggakan. Mungkin kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa saperangkatipun. Mungkin kula hormati panjenenganipun Sayyidul Hajah Ibu Hajah Sarinten, betul-betul keparingan sehat walafiat sahabat hadirin wal hadirat rahimahullah. Peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ini zaman sangat penting. Zaman rumiyin mawon sampun penting. Luwih situasi ngadepi situasi kang kados mekaten. Perlu wontenipun penyejuk, perlu wontenipun pendingin. Kathah malih keperluanipun datang peringatan Nabi, Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek Kanjeng Nabi ta ora perlu di mauludah dan ora butuh. Si butuhnya Kanjeng Nabi wis turah-turah. Selawat saking Allah Ta'ala itu pun adalah selawat dari Kanjeng Nabi mawon sepidah. Rahmati Allah Ta'ala paringaken sedoso dan tiang sing mau saged selawat dari Kanjeng Nabi aja mandi 10 siji wae ditimbang kanggo rahmati Allah Ta'ala kanggo sedunia lah ya durung apa-apa durung bandingane. Tapi keranten kita butuh dari Kanjeng Nabi, banget perlu datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng wontenipun peringatan Maulud menika wau boten sekadar Maulud. Wau sakleresipun materi syukur. Ucapan matur nuwun dhateng Gusti Allah sebab pelantara dhateng Kanjeng man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Tapi Kanjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam wong sing ora ngerti matur nuwun karo manungsa sami mawon ora ngerti matur nuwun dhateng Kang Maha Kuwasa. Lah matur nuwun dhateng Kanjeng Nabi wonten pundi? Sing pertama itu sing paling istimewa.
panjenengan kula sedaya diparingi predikat saking Allah Ta'ala waladil halal, dadi wong sing halal, ora dadi anak haram. Sebab ibune bapaknya yang mengikuti Kanjeng melahirkan kula sedaya dados putra putri sing waladul halal. Matur nuwun bener, matur nuwun sebab derek Kanjeng Nabi. Lah sebab derek Kanjeng Nabi imanan wa Islam. Wentenipun kita dados tiyang Islam, dados tiyang kang beriman, menawi boten sebab Kanjeng Nabi dilahirake, badhe derek sinten kula tatakan. Lha niku sehingga panjenengan ngertos Quran, ngertos isine Quran, perintah Allah Ta'ala yang salebete Quran, sehingga panjenengan saged bedakan pundi sing halal, pundi sing haram, pundi sing hak, pundi sing batil, pundi sing makruh, pundi sing subhat. Sapiturutipun ngertos akhlak sing sae, ngertos adab sing sae, bisa bedakan akhlak sing boten sae kalian akhlak ingkang sae. Saged derek sunah-sunahe Kanjeng Nabi, derek pituturipun Kanjeng Nabi, derek akhlakipun Kanjeng Nabi, duwe budi pekerti ingkang sae, akhlak ingkang sae, sebab panjenengan kita sami derek Kanjeng Nabi. Menawi diukur nganggo nalar, nganggo akal, umpama pun tersinggung maulud Nabi, saking senengnya dengan Kanjeng Nabi, bagian daripada syukur kula niki diparingi taufik wal hidayah iman Islam. Derek Kanjeng Nabi ngetokaken wedhus 10 kumpulaken sekampung wedhus nganti 1000 punjul kanggo melahirkan matur nuwun dhateng Kanjeng Nabi. Aja dikira pun cukup derek apa-apa. Upamane gunung Slamet mawon didadosaken emas, tuli dihadiahkan dhateng Kanjeng Nabi, apa dikira wis cukup? Lah, itu apa-apa. Niku diaten situ. Wedhus 10 atau 20 bisa nahlili gawe khole wong tua. Terus pun bangga. Durung apa-apa ning wong tua mawon dereng saged diukur napa malih dhateng Kanjeng Nabi. Ya biasa tiap pendapat niku monggo tersalipun lah. Untuk mulut semua kedua orang kanggo bocah yatim atau kanggo sedekah liyane. Ya kula takon Kanjeng Nabi apa diukur nganggo jumlah yatim dong? Murah temen. Beras dibagi nafukara masakin daripada maulud begitu. Lah murah teman Kanjeng Nabi dibanding nafukara wal masakin. Kanjeng Nabi tidak bisa diukur dengan apa saja, harta kekayaan dan lain sebagainya. Lanikulah umpamanya nggih maklum kemudian pendapat nggih amane lha Kanjeng Nabi manusia biasa bedane karo nyong kayak Nabi nyong itu lah Kanjeng Nabi manusia biasa terus kula sampai di apa yang takon wong madai piring mawon badhe dahar lah kalau piring kotor gua ada segar. Dan piring kotor gua ada segar. Ya kebangetan udah mau nanti. Menawi tiyang ngertos ilmu yang dahar nuli. Wah ya luar biasa. Napa tiada ilmu wong dahar. Jenengan nalika ngadepi sekul iku paling ya ngelih. Iya, kita tinggal lah. Sadar atau tidak jadi
bahwa niki rezeki peparingannya Allah Ta'ala. Coba mbok yang menghormati kalau sing maringi rezeki. Dudu menghormati sekule sabar rezekine, menghormati datang sing maringi rezeki. Niku ini mulai wong mangan. Lamun panjenengan pun alhamdulillah ya Allah ya Rabb. Bara-bara segane. Surah itu sambil buah alhamdulillah sehat walafiat hari. Badhe muluk-muluk boten sakit. Badhe muluk-muluk boten sakit. Sebab napa? Pun kedisian matur nuwun. Wis kedisian matur nuwun. Lha isim badhe model-model. Diterima dengan senangnya, asyiknya, walaupun nasi putih sambal terkadang campur timun buah lala namanya. Tapi karena menerimanya itu dengan nikmat, dengan syukur. Napa malih ditambahi syukur gitu. Yen malih latenyong nang sariawan sithik wae. Kuwi mangan sambal pri kaya ngapa ora sambal ya perih wae. Jadi syukur pun beda kali. Syukur sehat, syukur rezeki. Lah kira-kira dia sekule sing putih sing sae dijupuk asal piring mawon. Napakah niku termasuk menghormati datang sing maringi rezeki? Jadi mustahil. Kalau dia menghormati sedang kang maringi rezeki, ya bu primen piringnya ya si bersih. Kangge tanda matur nuwun dhateng Gusti Allah, piringnya si bersih. Ya padahal mawon pilih piringnya si bersih. Lah pripun Allah Taala damel Kanjeng Nabi sing bakal tempate keturunan wahyu saking Allah Taala. Keturunannya napa namanya pun tempat turunnya Quran. Wong sega mawon kudune piringe sing kudu bergedel Bu. Piringnya sing bersih. Lah kira-kirane Kanjeng Nabi asal wong biasa kira-kirane ya ora mungkin. Pasti manusia terpilih, manusia teristimewa. Nah, itulah Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sudah malih kula capake bahwa peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam coba kita tanamkan dhateng ati kita sedaya iki bagian matur nuwun dhateng Kanjeng Nabi. Alhamdulillah Gusti panjenengan dadosaken kula Gusti dados umat Kanjeng Nabi sehingga kula ngertos Quran, sehingga kula ngertos bisa kebedakan halal haram, si bener kalau si ora bener, disyukuri itu terutama. Ditunjang malih jenengan membaca riwayat Kanjeng weruh ya Allah semono akhlak Kanjeng Nabi putih pertitipun terus ngoten sak piturutipun tambah mahabbah. Contoh sing gampang mawon. Yun sewu nek kula pengawasan boten saged sing dhuwur-dhuwur. Sing penting saged dipahami, saged manfaat. Yang ngomong tapi ini ayatnya begini, disebut hadis mana gitu. Lah wong awam tak dulu tentu kabeh paham. Gimana? Nah, itu ngomong apa-apa nanti dicampuri bahasa-bahasa sih. Sing intelektual, akademis dulu kabeh dulu tentu yang awam paham. Apa segala partisipasi yang bu asal munidah dari ucapi wong iki paralel apa maning dia bahasa untuk kondusif maning apa maning dia bahasa sini wong apa tak ada derek paham ngoten ya terkecuali sing wis ngomong apa sekarang dia tahu belajar seorang-orang lah sing babar blas niki lah. Tapi sing semonten mawon susah. Kalau kita memahami, mencerna.
Lah makanya kalau ngambil contoh sing gampang mawon. Bocah niku nek ngerti matur nuwun karo wong tua loro. Niku bocah mung boten cukup mung sekadar ngertos peraturan agama, perintah agama tok niku. Tapi bocah niku semerep dididik kalian yang sepuh kesel wong tua loro. Weruh payahe wong tua loro. Sing wong tani isu wis tani pada sholat subuh. Zaman berumin karo bawa klopot wis ngopi ing sawah deleng. Apa maning banyune tegerak. Dulu musim muda mikir. Ibu tani pondok nyuri sing apal Al-Qur'an. Isi pondok sementing dulu ngirimi apa maning sini perguruan tinggi mobil ningali sawah isi tembitan terus pipis panan curug di bawah macem-macem lah. Boten cukup saking niku kemawon. Dugi dan ulama, dugi dan kiai sing jaga wong pinter. Di napa? Sapa kulo tau sudah nemu pasukannya malaman lah supaya suturute iku sing ilang apa pripun iku carane pitulah wiridane. Menawi boten wonten panen sing sae kados pundi. Yen baca. Mumpuni tangi berkata tahajud apa sholat hajat ingin diwaros. Perjuangannya orang tua untuk memajukan supaya generasi ke depan itu tidak putus. Yang jauh ini yang sebut niku di antara situ niku sing salah. Terkadang daerah yang rawan niku terkadang badhe gelut gara-gara rebutan banyu. Kekhawatirannya pada ya sing siji wedi bocah ora mangan, bocah ora sekolah, bocah ora nyandang, bocah ning pondok pagi sing setunggal malih sami mawon bengkerengan ora sabar bagi banyu kanggo sawahe masing-masing. Wedi lamun ora bisa yukani putrane. Lagi lah. Anak-anak kita nopo semerep sing kados ngoten. Semerep boten. Kathah ingkang boten semerep. Cobi. Sing dagang teng pasar. Ya maaf mawon. Aja kesindir nggih. Wong niat sae kok. Sing kula omongake sae. Dugi dan kiai. Ini jajain apa sih kanggo dagangan nyong ben laris keprimen ya. Ya lu karo kiai iki sing sugani selawat nariyah, selawat mujiat, sing maca ayat-ayatil Quran, tujuannya satu. Ki primen bocah iku ben maju kabeh. Ora sampai aliran ora mangan, ora nyandang, ora sekolah, ora pesantren. Niki orang tua. Wis isuke nyambet gawe ten pasar imah ten sawah dalune melek disiapaken lumaca pirang ewu ta pirang atus ngantuk-ngantuk dilakoni. Bocah semerep bae. Jarang saya kenal. Niku diantara situ. Durung sing gunungan-pegunungan. Kula nate urip ten Kuningan niku nate. Jam setengah kali itu bakul kupat, wecan, lepet, sabturute niku gawahan oncor sing dipikul-pikul sing tampah gede dipanggul disunggi jam setengah kali. Mending lamun jalane niku rata manja tempat niku cukup sekilo langkung manja setengah loro hawane atis apa maning lamun ketiga anginnya jatah kok. Itu orang tua kita, ibu-ibu kita. Subhanallah. Perjuangannya sampai begitu orang tua kita. Dalam satu daerah, mantan daerah Pabuaran, pasar itu buka ini tuh dalam jam
setunggal itu pun rame. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak mangke wangsul saking peten subuh bisa sholat subuh turu sekedap terus buru dan sawah. Burunya begawe. Inilah perjuangan orang tua. Ya sinten kota sing ora sawah, ora duwe dagangan, kerjane berat. Wis sepuh-sepuh ana truk mlayu tek ayu mudah. Pirang karung winter. Paling setek opahe pira. Bongkoki karung mlebetaken ten toko. Kula bayangaken nempelken saking truk tempelken digiring keblek kalian bongkok-bongkok berat manten. Mumpun oleh umur. Iki jadi pensiun. Bapak kita itu sudah pensiun. Tapi buat aku, dari mana yang gaji pensiun? Niku perjuangan. Coba anak-anak kita kalau mengetahui perjuangan pun bapak-bapak kita kalau dan izin mesin. Bukan izin karena gaji, bapak kenyong tukang becak, bapak kenyong tukang kulit. Bukan itu. Maksudnya bukan, saya malu kalau tidak bisa membahagiakan kedua orang tua. Bukan gengsi, Bapak Ninyong becak gengsi ya. Oh, seliru ini. Tapi kita melihat, ya Allah, Bapak Ninyong memperjuangkan Ninyong nanti aja, dia luar biasa. Kira-kira Ninyong apa ngisi-ngisi dari wong tua? Maaf. Wong tua ngurokna duit halal luar biasa. Ditukokakan barang sing terkadang gawe isine ning wong tua loro. Bagaimana perjuangan orang tua kita apabila melihat anak-anak yang demikian? Apakah itu termasuk bagian matur nuwun terima kasih kepada kedua orang tua? Itulah. Ma'asyiral muslimina rahimakumullah. Napa malih tukang becak sing kerjaane tok sing berat kasar. Manusianya terhormat. Becak dilakoni daripada tangan di bawah. Walaupun capek kayak apa tapi terhormat. Dilakoni. Niku nek anake weruh ya mesti diisi. Bukan izin karena gengsi, yun sewu sepeda malik kula ulangi. Bapak Ninyong becak tidak, bapak saya terhormat walaupun becak. Lu terhormatnya sendiri daripada kayak dia. Gimana? Daripada begini, bapak saya kerja berat, istimewa. Itu pahlawan keluarga. Panjangan harus bangga mempunyai orang tua. Itu orang tua saya, pahlawan keluarga. Lebih mah. Ini satu contoh sing real. Nek ngertos bocah-bocah kula niku wau ngertos ngoten. Apa ngati-ngati wong tua. Dongane tiap hari sholat ora cadak subuh ya bakri. Ora isya ya pokok asar atau isya. Dongane nomor 1 Gusti muga mangkali kita Bapak Ninyong paringan dawa umur sehat walafiat rezekine gampang Gusti ampun dipundhut rumiyin sederenge kula saged membahagiakan kedua orang tua. Itu anak yang tahu terima kasih walaupun belum bisa memberi materi tapi bagian terima kasih dungane ya Allah Gusti aja sampai nang dadi anak isi-isine wong tua niku lan ya Allah Gusti mulane rezeki dibatangi bangun jatuh nyongkong isi-isine wong tua bae primes. Jangan dikira yang masih hidup saja yang di dalam kubur pun merasakan kalau anak-anaknya tidak mengerti terima kasih. Anak singirimi segar turunnya rahmat tapi anak sengirimi api menambah menyalanya api siksa dalam kuburnya. Apakah itu yang namanya terima kasih? Tapi saya ngerti terima kasih
Ya Allah, dongane kanggo wong tua lo terus. Nangane kula takon ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak kita, adik-adik kita, sing pertama kali ziarah kubur jenengan lakonin apa? Ya yasinan loh, ya kata karuan gue. Betul tahlil, ya tahlil bisa umum ziarah kubur ada tahlil deh. Roken untuk ziarah kubur tuh joget. Iya, mustahil. Pertama kali ziarah kubur jemi dibiasakan mengenang jasa orang tua. Jegong karena kali kuburannya pengelemane atau bapaknya Pak panjenengan kundur ingar solipun Allah Ta'ala ma jenengan yesabi kundur ingar solipun Allah Ta'ala mingkulah dereng sakit bunga kula dereng belum sampai membahagiakan mah ngapunten isi kadah mah ngapura si kadah bubar lepatnya silat apa karpe dibiasakan kita mengingat jasa-jasa orang tua. Makin yang bertambah umur gedung durung sempat ditinggal yang 10 kali membahagiakan kedua orang tua. Senang hidup piyambakno wong tua terkadang kondangan, prasmanan dan lain sebagainya yang dimakan ingat anak-anaknya di rumah. Orang cukup nih anak ketok senangannya butuh nih wong tua abal nyong sih jadi anak terkadang dua rezeki lumayan nyate tawa malu sini enak orang gilingan terkadang pengen mulai mana mumpung masih turun bu segara awon dua apa bu segara apa kali model ini kayaknya di gunungnya rames ponggol wis bunga kan tiang sepuh badai di dahar tawa orang mangan dengan wong tua ya Allah terus mangan enak aja ya ibune manehnya kepingin nyong nyate aja ya wis orang kudu dinas ada masih minggu sepisan sebulan sepisan bela pasana rezeki itu ngadepi yang sepuh begitu ngadepi yang sepuh mah bisa dengan mana dia apa gue tau ponggol mah beneran yang dulu mangan sore dia kon pinter kayak gue tapi mana nangis artinya pingin sebenernya nangis ya kon durung sugi tapi bisa ilingi wong tua gergel hatinya kau durung sugi bisa inget di wong tua muga-muga kon durung sugi dawa umure jadi coba macam bergedek padahal setung dungane luar biasa kaki sinten anak ini kasih sayangnya seorang orang tua kepada para putra putrinya. Bagaimana kita membalas kepada kedua orang tua kalau sudah tidak ada? Jaga kekompakan kerukunan. Karena dia udah pecah belah orang rukun urusan sedikit mau neng-nengan terkadang sampai macam-macam lah naudzubillah min dzalik niku wong tua kaya napa payahe jero kubur tapi coba kakang hati kompak rukun dadi pengayom berkat keluarga gawe seduluran niku wong tua ning jero kubur senenge luar biasa keratan putra putri ini sakit bunga akan yang sepuh kali dan yang sepuh itu. Bagaimana baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam saat kembali perjuangan kanjeng Nabi luar biasa dalam membangun umat, membangun perekat umat. Kasih sayangnya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berapa ulama, berapa tokoh ulama, berapa kitab maulud diutarakan luar biasa isinya. Untuk kita lebih jauh mengenal tentang kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Siapa kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Bukan Rasul dan Nabi saja, tapi beliau Nabi, Rasul, afdhali khalqillah, wa ahsani khalqillah, wa afdhali khalqillah, wa ajali khalqillah, dan sebagainya. Maka kanjeng Nabi lebih jauh kita kenal. Bangga paling tidak kita menjadi umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa kesenaran maulud itu bisa kita terkadang tertakon. Apa nih zaman kanjeng Nabi orang maulud beli ya, nah saya ngomong orang siapa sih? Mana macam kitab aja separuh toh. Macam kitab tadu. Apalah habis cilur kan itu ayat pira bolak-balik kayak gue tak ngantam biung. Ini saya mau. Maulud itu saat derenge wonten maulud Nabi pun wonten maulud didikan apa mboten benten Quran ora padung tanggung. Quran itu luar biasa. Orang cukup menghormati manusia saja, sampai hayawan pun diangkat. Quran. Nama-nama surat pakai nama-nama sejarah. Surat Hud, surat Ibrahim, surat Yusuf, surat Maryam. Sing wadon diangkat. Siti Maryam kan boten nabi. Buat satu juz namanya surat Maryam. Kehormatan. Sejarah sudah sejauh itu. Jadi sing hayawan suratul Baqarah. Hayawan boten digunakan ini. Ankabut, Nahl, pohon-pohonan dan lain sebagainya. Sing gawe urip, sing gawe dunya ngergani karo ciptaane. Tidak cukup dari situ saja. Allah Ta'ala boten nate nimbali kanjeng Nabi asmane piyambak. Boten nate. Ya Muhammad, ya Ahmad, boten nate. Nek nimbali langsung dhateng kanjeng Nabi kelawan pangkat. Gelare. Diantasipun Yasin wal Qur'anil Hakim, ya Muzammil, ya Mudaththir, ya ayuhan nabi, ya ayuhan rasul, dan lain sebagainya. Sehingga urip ngergani karo gaweane apa manifestasi sudah tuntunan akhlak. Diangkat oleh Allah Ta'ala yang sederhana, tapi mengandung kewibawaan yang sangat luar biasa. La taj'alu rasul bainakum kadua ibadikum ba'dha. Aja ngundang sliramu marang kekasihku iki lengkap yo sliramu ngundang marang sepadha nira. Allah Ta'ala pertama yang mari contoh, ya ayuhan nabi, ya ayuhan rasul, tutu ya Muhammad atau ya Ahmad. Ini satu contoh. Ternyata panggilan itu mengembang wibawa yang luar biasa. Contohnya desa itu lamun berwibawa niku karena masyarakat ngerti ngergani karo lurah, ngerti ngergani karo wong tuwa, yaine, sesepuh desane, kepala desane, RT-ne, RW-ne. Walaupun ustadz kiai ini terkadang luwih enom timbang sing undang. Lagi satu contoh. Ya Ustaz, jadi Ustaz ibu selawat tahun ulang sudah. Dan sing tidak apa gue tak apa undang Ustaz. Ustaz, karena panggilan seseorang itu akan memberikan contoh kepada regenerasi putra putrinya. Ustaz, beda tidak pun Ustaz. Di bapaknya pakai duit itu loh. Kedinginan Pak Ustaz ya. Anak akan jodoh, cuma main kon. Itu bapaknya nyumpul duit itu aku udah Ustaz ya orang Ustaz, Pak Ustaz ya.
RT-nya masih muda. RT kan gitu. Coba kita tadi Mas RT, nak RT, sing luwih sepuh nak RT biasanya wong tua, muda kayak putranya diangkat nak RT, Pak RT. Coba wibawa ningkat di sana. Ya, dilenes kampung baik RT-nya nergani. Orang undang misal teh tadi dikon. Bagaimana orang lain bisa menghormati? Wong nyawa dewek sing dadi tanggane ora bisa menghormati kalau RT-ne. Jangan harap orang lain untuk menghormati. Tapi kalau kita bisa memuliakan dengan hormat, wibawa naik. Main-main kalau dengan RT GR masyarakat kalau RT luar biasa ketakutan yang akan berbuat macam-macam. Karena wibawa panggilan dan Pak Camat, Pak Polres, Pak Danramil, anggota Kuramil, anggota Kapolsek tampil Pak walaupun umurnya lebih muda tapi mengangkat kewibawaan. Loh ini kira sepele ketinggalan sampai tekan bupatinya, sampai tekan wali kotanya. Karena wali kota tahu cabai ini nomor ya itu Pak wali kota kita begitu pun Sino tapi wali kota kita monggo Pak wali monggo Pak wali Sino tapi sudah diangkat menjadi bapak sekota. Kita menghargai wis dadi bapak sekabupaten Pak Bupati atau Bu Bupati. Wibawa naik. Kula tak tahu dari presiden. Presiden siapa? SBY. Ya, Bapak SBY. Presiden siapa? Bapak Jokowi. Terangkat kehormatan luar biasa. Wah, bangsa Indonesia ternyata akhlaknya luar biasa, budi pekertinya luar biasa. Panggilan dengan baik akan menutupi kekurangan. Dengan panggilan yang baik akan menutupi kekurangan. Tuh lihat bangsa Indonesia begitu hebatnya dengan presidennya aja begini hormatnya. Kembali saat ini tetapi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad berkata, lu Muhammad coba Nabi Yuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ente kepenak. Begitulah hebatul Islam. Namanya dipanggil tidak pernah memanggil baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad dong, Ahmad tidak, tapi disebut Sayyidina Rasul. Mana ada segala. Kenapa kita Muhammad ngomong sebenar kok. Tadi ya Kanjeng Nabi lah ya gue. Tenang. Terkadang mengapa ada oknum yang berani merendahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, terkadang dari kita sendiri yang membuka peluang. Membuka pintu. Wis ngomong apa Kanjeng Nabi kita ngomong biasa. Bedanya kayak Nabi ya Rasul, lah terkadang justru membuka peluang. Coba kalau kita bisa ngergani zaman ini Kanjeng Nabi dan presiden lewat bupati wali kota. Sekarang siapa? Si Fulan. Barang nong wali kota ini nyong kah, bupati ini nyong kah, primen kok. Bener dong bupati gantok. Berwibawa. Bagaimana kalau kepada Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Loh, disinilah hebatnya peringatan Maulid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nah, Maulid yang ada di dalam Al-Quran apa saja? Ya, Maulidnya Nabi Musa. Coba, hanya Maulid Nabi Musa. Pertama pendeta-pendeta zaman semontan dukun-dukune Fir'aun agak mimpi dia bakal ngasih bocah lahir, dia bakal ngancurkan kerajaan kon
dikumpulkan dokumen kabeh ini itu kayak jari orang bener beli pendetanya sependapat menurut ramalan wih pules waduh. Terus Fir'aun jam itu nggak undang-undang setiap kelahiran anak laki potong. Wah semeteng ya bingung ini ngomong di anak waktu itu mending ngomong di anak keprimen. Jadi wong meteng wis mikir nalarani nglairaken ketumpang kena virus sing muni omongane sama dua anak lanang akan dipotong. Coba subhanallah ternyata lahir jam itu Nabi Musa ibunya dengan ikhlas dan tawakalnya kepada Allah luar biasa bukan kejem orang pasrah dengan Allah Ta'ala setenangan gawe nakodakan kayak peti kira-kira bisa kemambang orang keturunan Banyu bocah dikira-kira yakin dengan prinsip anaknya mustaq dititipkan dengan Allah Ta'ala. Kalau kita melihat itu bukan karena takut bukan nuduhkan ibu Nabi Musa keyakinannya sudah luar biasa pasrah dengan Allah Ta'ala subhanallah dilepas katut dening banyu padine niku wau ajib tapi dinten perpate tiyang sing betus kelahirane bocah niku lan niku aneh weruh ten budaya-budaya Siti Asia ki ana petina Pak dibuka jebule isine bocah niku bocah iki takuti diikuti dari Siti Asia maunya apa di sikap karo Fir'aun jadi Nabi Siti Asia ingin aja deh sampai ke Nabi Musa dan keratonnya Fir'aun ajib itu Allah Ta'ala damel hikmah itu yang berikan di hebat malah melayunya ini yang tempat yang paling diwedeni paling dikhawatirkan lahirnya bocah itu sampai besar dan lain sebagainya. Apakah itu bukan meriwayatkan Maulid Musa? Kembali malih datang Nabi Allah Zakaria, Nabi Siti Maryam diceritakan kelahiran Nabi Isa. Napa niku boten Maulid Nabi Isa? Lajeng Nabi Yahya boten keterangan istilahnya. Jangan nopo diterangkan krono kita panjenengan sami orang manani Nabi Isa Nabi Musa diterangkan tentang sahabatnya. Lalu mau letak kanjeng Nabi boten perlu mau saksinya pun kata syawahid ilah itulah cukup Quran itu jadi bukti nih ini nuduhake kelahiranipun kanjeng Nabi, keutamaanipun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu bagaimana perjuangan Rasulullah lahir lebih begitu lahir sampai waktu umur 53 diperintah dengan Allah Ta'ala Ali hijrah. Hijrah kanjeng Nabi bukan tuntutan perut, bukan karena takut. Sebab napa nalika sebarten sing namine Mekah niku penghasilan tahunan, income tahun sepindah ramene jamaah haji. Jamaah haji zaman semonten sederenge kanjeng Nabi lahir dibagi kali. Setunggal kaum Hanif ala millati Ibrahim alaihissalam sing setunggal sanes dan zaman Abdi Manaf eyangipun kanjeng Nabi niku rumiyin nek tawaf ora lanang ora wadon ora perawan ora rondo ora tuwa ora nom nek tawaf budo ngiling-iling lakban buda
dilarang dening abdi mana. Tidak boleh bertawaf dalam keadaan al-aryan, telanjang. Diterusaken dening putrane Sayyid Hashim bin Abdi Manaf buyute Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Leni akhirnya Kanjeng Nabi ringkes cinta dihijrahkan. Makanya hijrah Kanjeng Nabi bukan tuntutan perut ataupun takut, wahyu saking Allah Ta'ala. Begitu hijrah, kenapa Kanjeng Nabi ngangkat senjata, ngangkat pedang? Begitu waktu digencet, diboikot, nalika di Mekah dimungsuhi, bukan karena itu. Lalu Kanjeng Nabi saya ingin balas ngangkat senjata. Tidak, justru Rasulullah hijrah malah membangun sarana ibadah, pendidikan, ekonomi dihidupkan. Dari dunia perdagangan sampai dunia pertanian dihidupkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga ekonomi pada waktu itu berkembang dengan luar biasa, pesat. Kenapa? Ekonomi adalah tulang punggung. Nek zaman saiki tulang punggung majune bangsa, majune negara krana ekonomi. Pertaniannya hebat, ekonominya hebat. Padahal pada waktu itu wah tantangannya luar biasa. Kafir Quraisy nalika zaman semonten sebagian wong Quraisy niku nek mungsuhi dateng Kanjeng Nabi luar biasa. Loh niku ngetok bro. Tapi ekonomi pada hijrah Kanjeng Nabi berjalan dengan biasa, luar biasa. Makanya nyimpang segede biar saat ini benten corona. Musimnya apa? Corona. Tetap kita nunoni peraturan pemerintah, jaga kesehatan dan lain sebagainya. Tapi jangan dijadikan momok. Sebab nek dijadikan ngomong, nek orang kebenaran mendekati kesyirikan. Lalu ini bahayanya teman-teman. Takut, ini membahayakan nanti saya mati begini. Hati-hati nih loh. Kapak-kapak no corona niku makhluknya Gusti Allah. Biar corona kita tetapi pemerintah tetap peraturan, tapi jangan sampai menjadi melorotnya ekonomi, melorotnya pertanian dan lain sebagainya. Bahayanya besar. Corona tetap corona, kita menjaga. Ayo kita bareng-bareng datasakan corona, pupuknya untuk memajukan ekonomi, untuk memajukan pertanian dan lain sebagainya. Ini yang penting. Apa ini wedi, apa ini wedi. Repot nanti. Ayo kembali di lagu Indonesia Raya Mawon. Si pertama bangunlah jiwanya, sing nomor loro bangunlah badannya, dibangun api. Waduh saking penyakit, tapi jiwanya keropos badan apa? Kalau jiwanya pun keropos, itu paling gampang dileboni. Pihak-pihak yang ora seneng pemerintah, pihak-pihak yang ora seneng TNI Polri, pihak-pihak yang ora seneng tokoh, ulama dan lain sebagainya mendapatkan kesempatan untuk ngompori, menjauhkan kepercayaan kita kepada pemerintahnya, kepada TNI Polri, kepada ulama dan lain sebagainya. Ini bahaya besar. Paham nih? Nah, ini harus diperhatikan. Saking kata, ayo anggap baik corona teman. Ikhtiar tetap ikhtiar menjaga kesehatan jiwanya, tapi tidak keropos. Jiwanya luar biasa. Bangunlah jiwanya, bangunlah. Tetap kita menjaga kesehatan, tapi ekonomi tetap ramai, pertanian tetap berjalan. Ini yang penting.
Aja gede-gede ake ning akhir dadi wong ketakutan kabeh. Lah nek ketakutan pripun mangke? Nek ekonomi ambruk niku ya keplok niku. Sing ora seneng seneng Indonesia ambruk sedang. Jawab yang keras. Ngantuk nih rumahnya. Kalau menyebut Indonesia ini kan bangga wong jenengan wong Jawa Indonesia. Tunjukkan kalau kami ini merasa memiliki ini negeri kami. Kita merasa memiliki negeri ini, merasa memiliki bangsa ini. Hidup. Itu ngono. Indonesia. Inilah seperti bangun cinta kebangsaannya, cinta tanah airnya dibangun luar biasa. Loh, nikilah yang dari disebut. Kalau kita sudah merasa memiliki handal beni, luar biasa. Tapi nek tambah mengkeret keprok bangsa lain oknum itu. Ayo beri Indonesia, ayo beri boneka. Sana. Paham ya? Jadi sudah mulai tetap menetapi peraturan, tapi kita tetap dalam ekonomi tetap jalan, dalam lainnya kita tetap jalan, tapi sesuai peraturan masing-masing. Ini yang penting. Cuma saya bikin laras siapa? Mau saya bikin barang tulis siapa? Lah, ada ini. Masih dalam muslimin rahimahullah. Nikilah. Ayo kita tunjukkan. Wis ngerti terima kasih karo pemerintah. Terima kasih karo pahlawan-pahlawan pejuang-pejuang negara kita. Sampai kalian pun andil kata. Zaman 45 jaringan pun lahir berarti. Paling sebut lahir kena dihitung paling. Lahiran tahun bida. Paling yang 45 umpamanya gitu. Itu 46, 47, alhamdulillah masih menangi. Dari lahiran sudah 5 mendur, 70 mendur, menangin apa? Negara wis tertata, merah putih wis berkibar. Kok kalian sampean kalian pula wis andilah apa? Tahu gak apa buncing? Jare ribut, gimana? Tahu-tahu ikut berjuang melawan penjajah. Lah matur nuwun jenengan ten pundi datang para pejuang kesekuan kita, pendiri bangsa ini, sesepuh bangsa ini. Napa panjenengan boten merasakan beliau malu ten jero kubure sing ikut andil memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah? Dan berkibarnya kembali sangsaka merah putih, isin menali ningali kita di kisah ini. Mudah dipun turaken percaya karo koa dan sebagainya. La ilallah. Negara dia wis maju bisa bangun nuklir, kendali dan macam-macam. Negara ini nyong seribut, baik. Akhirnya ketinggalan. Ekonomi ini ketinggalan, pertanian ini ketinggalan, apalagi teknologinya. Nah, maka dari itu, ayo kita bangun keukhuwahan, kerukunan, merasa memiliki dan mencintai kepada negeri, kepada republik ini kita tingkatkan. Apabila kita kenal sejarah-sejarah para beliau, sebagian besar pewaris ikut Kanjeng Nabi, ulama-ulama niku sing ikut berjuang. Kita ingat datang perjuangan para beliau, insya Allah kita tidak akan memalukan kepada para beliau. Orang akan bakal ngisi-ngisinakan Kanjeng Nabi, orang bakal ngisi-ngisinakan para ulama, orang bakal ngisi-ngisinakan wong tua loro, orang bakal ngisi-ngisinakan para pejuang kita. Malu rasanya. Jangan sampai kita menjadi umat dan bangsa mengecewakan para beliau. Disinilah peringatan hari pahlawan berngelui maulid Nabi SAW, supaya kita mengingat jasanya orang lain.
jasanya bangsa sendiri. Dan itulah. Tapi kalau kita sudah melupakan sejarah, wah mati. Nah inilah. Terakhir, muga-muga maulud kita sakit kita petik hasilipun maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam kaki pitutur awak dewek kanggo pitutur generasi muda ke depan memberikan semangat. Itu penting. Terus boten dadi bangsa sing merupakan sejarah. Semantan dengan sakit kula sampaikan, mungkin Allah Ta'ala mari manfaat di dunia wal akhirah. Monggo kita tutup doa bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama latafta fi 'azamatika duna al-dhafai wa 'alawta bi 'azamatika 'ala al-dhama'i wa 'alimta ma tahta 'ardika ka'ilmika bi mafruqa 'arshi wa kanat wasawisi sudurika 'ala niyyati indaka wa 'ala niyyati al-qawli kasiri bi ilmik وانقاد كل شيء لعظمته وخضع كل ذي سلطان بسلطانه وصار أمر الدنيا والآخرة كله بيده اجعل من كل هم وغم أصبحت وأمسيت فيه فرجا ومخرجا اللهم إنا عفوك عن ذنوبي وتجاوزك عن خطيئتي وسترك على قبيح عملي أطمعني أن أسألك ما أستوجبه منك مما قصرت فيه عنك آمنا وأسألك مستأنسا فإنك المحسن إلي وأنا المسيء إلى نفسي فيما بيني وبينك تتودد علينا بنعمك وأتبغض إليك بالمعاصي ولكن اتقت بك حملتني على الجراءة عليك فجد بفضلك وإحسانك علي إنك أنت التواب الرحيم اللهم كل يوم panjenengan Gusti muga kita umat Islam Indonesia khususnya umum bangsa Indonesia lan ugi umat Islam sing sanesipun paling ana berkah umure berkah rezekine berkah ilmune berkah putra putrine betul dados tiyang sing isin-isinaken wong tua kalih isin-isinaken dhateng Kanjeng Nabi isin-isinaken dhateng para sesepuh minal ulama wal auliya boten isin-isinaken para sahabat boten isin-isinaken para pejuang bangsa kita ya Allah ya Rabb lan kula nyuwun dipun paringi dipun reksa umat Islam bangsa kita Indonesia khususnya tepihaken saking segala cobaan saking poncobaya saking balak ingkang kadal badhe mandhap saking langit badhe medal saking bumi lan dipun tepihaken saking segala fitnah saking segala penyakit dhahira wa batinah lan dipun tepihaken saking segala sing boten sing kita boten pahami badhe medal utawa saderengipun sasampunipun kula pasrah dhateng panjenengan sedaya mugi-mugi Indonesia panyungan rahmatipun Allah Ta'ala berkah pertaniane berkah ekonomine berkah putra putrine dados dia dados kawulanipun panjenengan ingkang sholihin wa sholihah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad.